Шуна хӀун хета хӀокхо аьллачунна, и доза иштта хилар, и вуьшта хилар, и шуна хетарг муха ду? Соьга хоьттий? Тхуна хетарг муха ду, ас эр ду хьоьга. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай Делан цӀарца долор ду, ваьш долор ду хьуна. Вайна хӀара ма жима ву хӀара кӀант ду хьуна. Вайна дагадогӀуш дуккха хӀуманаш ду. Вайн бӀаьрг гинарг бӀаьрга а гина, вай леллачухула лела а лелла ду хьуна. Вайн хенара вахана стаг ша верг зама ца кхачар бахьана долуш висна, белларш белла дӀабевлла, оцу Сталинан Ӏедало вайна ма хаьара, вайна тӀе хӀоттийнарг вай шадерг хууш ду. Иза ду хьуна, дерриг а ду хьуна, тӀера Дала дӀа а айдина, юха ду хьуна, хӀокху мехка а даьхкина, вешан ду хьуна, дай баьхначу, ден дай баьхначу, вайн ворхӀе дайшка дуьйна цхьа вайн хиллачу хӀокху метте охьа а хевшина, хаза ду хьуна. Бертахь ду хьуна, охьахевшина Ӏаш долчу шера ду хьуна, хӀинца кӀез-кӀезиг ду хьуна, оцу цхьана зулам дайша хӀокху юкъе кхийсуш долу хӀуманаш дуй? ХӀунда аьлча хӀара лаьтта тхан дарий, хӀара мохк тхан барий бохуш долу хӀуманаш ду хьуна, бакъ доцуш, харц долуш долу хӀуманаш ду хьуна, новкъа ду, нахана чӀогӀа новкъа ду уьш ду хьуна, къаьсттина кегийчу нахана новкъа ду. ТӀаккха тхуна цунах ду хьуна хеташ дерг хӀун ду аьлча, Дала аьтту бойла массо а бусалбанех, гӀалгӀайн а Дала аьтту бойла, нохчийн а Дала аьтту бойла, Дала аьтту ма бойла харц луьйш волчун. Ша санна болчу бусалбанахьий а, даже керстанахьий а харц луьйш волчун. И харцо вайна ду хьуна, дӀо дӀавоьдуш, гӀазкхечуьнга харц луьйш хилчахь, ца деза вайна бакъдолуш ду хьуна, оццул хала ю и ду хьуна, харцо. ХӀара меттиг ду хьуна, хӀун а дина дуй, хӀара тхан дуй бохуш ду хьуна, цара ду хьуна, совсем шайн хилла а йоцуш йолу доза ду хьуна, хӀокху Нохчийчу охьа а теӀош, оцу гӀалгӀаша иза хӀинца юкъадаьккхина долу хӀума, иза чӀогӀа нахана а, тхуна а ду хьуна гома ду. И дезаш дац тхо. И церан доза оцу 34-й годехь хӀара вовшахтухучу хенахь ду хьуна, цу хенахь хиллачу метте ду хьуна, ша хиллачу и говза хабарш ший, хьал кӀелхула лелош долу хӀуманаш ший дита а дитина ду хьуна, съездехь миччахь а халкъ вовшахкхеттачу меттехь, и доза ша хиллачу дӀахӀоттар лаьа тхуна. ГӀалгӀайн мискъал зарратал меттиг ца еза, латта доцуш, мохк боцуш ду хьуна, арабевлла лелаш гӀалгӀай а бац, вай а дац, вай кхочург 2 метр бен а яц ду хьуна, тӀаьхьа ду хьуна. ТӀаккха и дукха хан ца йисна, тӀаккха оцаьрга а ду хьуна, ала там берг хьекъал долуш нах ду хьуна, хаза кхетам болуш нах ду хьуна, дӀа а аьлла. Эцу ду хьуна, и шайн хилла а йоцу, хир а йоцуш йолу, и Сунжа район ду хьуна, хӀун а дина, цо шайн говзалла ю эццахь юкъе яьккхинарг. И церан Ӏедална а хаьа, церан къеда волчу Ӏабдрашидна а хаьа, церан райком секретарна, райисполком председательна, церан лакхарчу Ӏедална ша болчунна хууш ду и ду хьуна. И сайна ца хууш ца Ӏа уьш. Оцунна меллаша ду хьуна, оцунна говзачара, хуучара, шу грамотный болуш нах, шун доза хӀара ду шун ду хьуна. Тхо шун доза, шун лаьтте а ца гӀерта, шун тхан лаьтте а ма гӀерта. Тхо шуьгара хӀумма а дезаш дац. Дала лардойла тхо шуьгара а, нехера а ду хьуна латта доккхуш, мохк боккхуш балех, аьлла ду хьуна. Хаза ду хьуна, цхьа кхетам болчара ду хьуна, и нах ду хьуна, кхето беза-кх уьш ду хьуна, ца кхетийчахь уьш Ӏен а ца бохку. Цара цкъа цхьаъ дуьйцу, тӀаккха важа дуьйцу. ТӀаккха оцунах ду хьуна тӀехь зулам бен хӀумма а хир дац оцунах, вай-м даккхий хилла, вай хӀумма а дийр дац, тӀаккха кегийчарна ду хьуна зуламе дер ду. Оцунах ду хьуна, хаза кхетам болчара уьш шайн меттиг хӀара юйла а, церан доза и дуйла хаа хиъна, церан доза царна къасто деза-кх. ХӀан-хӀа, тхо иза доза ма къастахьара, иза важа бохуш цара дуьйцуш долу ду хьуна хабар ицунах ду хьуна, кхунна тӀехь ду хьуна, и вайна юха бале дер ду. Иштта ду, тӀаккха дийца ваьлча, ма кхузахь дукха ду хьуна, къамел дан а вайна хан яц ду хьуна, и доцца аьлчахь, вайна церан меттиг ца еза, вайн меттиг царна а ма еза, хьан Даьлла ша тхан меттиг ма еза ду хьуна, Ӏа тӀе ала деза цаьрга ду хьуна. Иштта ду хьуна, хета-кх суна.